jaman digital sakadi mangkin, samian parindikan majanten mangda nganutin panglimbak jaman, rumasuk ring pengelolaan désa pakraman. Pengelolaan berbasis teknologi mangda kautamayang pisan, sakadi ring pengelolaan keuangan désa pakraman. Ngawigunayang teknologi ring pemerintahan ring galahé mangkin majanten kapatutang pisan. Punika taler ring pengelolaan désa adat utawi pakraman, mangda taler prasida nganggén teknologi. Teknologi sané wénten patut kaanggén, nanging sampunang kantos nilarin kawéntenan sosio tradisional ring Bali. Sakadi sané kabaosang Bendésa Adat Kuta Wayan Suwarsa, sasampun nglaksanayang launching aplikasi pengelolaan dana désa adat, pamekas mapaiketan sareng dana saking pangusaha, sajeroning nyokong pamargin pawangunan ring Désa Adat Kuta, inggihan ring baga parahyangan, pawongan wiadin palemahan. Kita sebut dengan sistem Kuta Sayaga. Dalam sistem Kuta Sayaga ini, satu, dari segi internal kami, jadi semua staf desa yang ada dalam Badan Pengelola Keuangan Desa Adat Kuta ini bekerja dengan aplikasi Android. Kemudian yang kedua adalah untuk kebutuhan para pengusaha itu sendiri. Jadi selama ini kan para pengusaha juga harus kita berikan suatu bentuk pertanggungjawaban publik, sehingga para pengusaha akan bisa melihat juga benarkah sumbangsihnya selama ini kemudian masuk ke desa adat dengan baik dan benar, sehingga jelas semua. Jadi larinya adalah transparansi, kemudian pertanggungjawaban publik kami, karena partisipasi sumbangsih dalam dana pemokok pengatur kayangan itu adalah merupakan dasar utama kita untuk membangun kayangan juga, kayangan desa dengan jalan yang baik dan benar. Wayan Suwarsa ngawewehin tiosan ngrincikang dana saking pangusaha, ring selanturnyané dané jagi ngawigunayang panincap teknologi sajeroning ngelola baga sané tiosan. Dané taler ngaptiang mangda pengelolaan désa adat berbasis teknologi taler prasida kamargiang ring désa adat tiosan tanpa nilarin kawéntenan sosio tradisional Bali. Gargita, Bali TV.